Gutaluma. Ni bwaba afande laavu emuluma. Ye ssebo. Aise emundu wansi yayambula suuti. Aha. Eh, anti bavaala suuti. Ye ssebo. Kombine. Aha. Katugeze. Ye ssebo. Saawa mwenda gwa bwire. Aha. Pastor Bugingo. Ninze Bugingo niwe Bugingo. Niwe Bugingo niwe amufanana. Ninze Bugingo. Niwe atawesamize. Niwe Makula. Eh. Makula. Wangi musumba. Sembera. Sembera. Saawa meka? Ziri mwenda. Meka? Mwenda musumba. Ndi mukyala ndi mwami. Oli mwami. Nina kye mmanja gubanja omusaayi gibikule. Bayibuli eri mu ddiiro kanginone. Tonimba nkirengera gibikule. Eri mu ddiiro kanginone. Matayo yiiro. Nga tukonya ebintu mu North East, twalya ebintu mu South West, Tulire bijja abaana kwiguta. Kyova nimbuuza nti oba mulufu. Ngoye era nagirya bwawuna kunti oti ndi mulamu baja okunkubira kuti ndiwo ntemya mumba anaaba mu maiso awo neba yaigula endagi era amairu ganuma nawuuta kutagiire mu kiyiko. Tugeze Sandra Sanja. Aha. Katugeze Sandra Sanja nte. Yes sebo. Kitundu ki ky'omulyaku? Ha, Kisambi. Ani akobye ati Kisambi? Wangi? Ani akobye ati muwuta mu byenda? Aye twebaze ba sponsors baife abateremu akabola. Twende kwebaza abaana ife aba Dalton Phone Center. Abalina amasimu agali original tugatoola America. Oyenda kibanda mpola oyenda lya cash. Yes sebo. Ate amaduuka mangi mu kibuga eky'eidinda. Amaduuka gaife galimu ekigambo Dalton Phone Center. Otageza kuwaba kutomera bisimu bijingirire. Ga bulu mu kala. Ate mwewala amasimu gano goba oli kuba ekifaani bakusalaku mbu basasula buli lunaku. Kodi gakyago gambuzaabuza. Ah, ah. Jja ku Dalton bakuwa esimu ku kibanda mpola. Yes, sebo. Osasula oluvannyuma lwa mwezi. Ate n'ekindi Eh. mu Christmas season eno gye tulimu Yes, sebo. tuligaba ebirabo. Bwe kiri. Wogula esimu ku Dalton Phone Center Aha. ojja funa sukaali, Aha. ojja funa ufa, Aha. ojja funa fridge, Ne bwe- ojja funa pen ni n'ekitabo. Ni bwe luba lugoye lwa Kulisimansi. Yes, sebo. Basebo ni banyabo. Ladies and gentlemen. Twenda okubategeeza nti banaife aba Fantasy Lounge Aha. ni ba number one sponsors baife. Yes, sebo. Ate bano banaife aba Nutro Herbalife bakoze akajaani akasala amabunda. Baleese ni katyuna. Era ndi kowoola ali kumpi ni Binasali. Yes, sebo. Binasali mukoba ajja asala eida. Amajaani gaidie. Kubyamu akafaanani. Nze nasaze. Kubyamu akafaanani. Eh. Nga gavumenti ya Mwami Museveni. Aha. Mu birungi. Eh. By'obalira ku ngalo byekoze. Eh. Ekolayo olunaku lutya? Lulala. Oyogere ku Binasali. Aha. Nga lunaku lwa kutambula bwereere. Oba ku main street wabona Binasali. Katugeze Shamulavu. Yes, sebo. Gavumenti yatuwayo naku nga bobona Valentine. Aha. Independence. Yes, sebo. Women's Day. Aha. Ya Labor Day. Yes, sebo. Yatuwayo naku langa baleta Naked Day. Naked Day. Lwakutambula madu. Allah. Kuba kuba kafanani mama Adon, ah, mama Arnold wa mbita kwoti. Ng'ali madu kusupaya. Oba oli awo DJ wiki wiki. Waluvex babalao. Oyo nini kale kale. Yes, Oba sebo. oli awo meya Kasolo. This is Oye. Paco Events. Buti obuze abaana wano. Yes, sebo. Olunaku olwo balwongerako obukwakulizo. Aha. Bakuba nti olunaku olwo. Yes, sebo. Gw'obaire weegombanga buli iddo. Mama Kalibala. Bw'omwagaana. Yes, Kola sebo. ky'oyenda iddo muvaale engoye tibakuvunaana. Mama Kalibala. Kuba akafaano oli kubinga amakalibala muli kwikirira Katende. Yes, sebo. Oli kumpi mugema. Ali madu weno oli madu. Aha. Oba oli awo muyayi akubisaako maama wo. Numuka kutaasa maama. Owaye. Wangi. Twogere ku laavu. Yes. Laavu ezira gwetaluma. Ezira mukwano gwe gutaluma. Bano omukwano. Eh. Ezira gwe gutaluma. Ni bw'aba afande laavu emuluma. Yes, sebo. Aise emundu wansi yayambula suuti. Aha. Eh, anti bavaala suuti. Yes, sebo. Kombine. Aha. Katugeze. Yes, sebo. Saawa mwenda gwa bwire. Aha. Pastor Bugingo. Ninze Bugingo niwe Bugingo. Niwe Bugingo niwe amufanana. Ninze Bugingo. Niwe atawesamize. Niwe Makula. Eh. Makula. Wangi musumba. Sembera. Sembera. Sameka. Ziri mwenda. Meka. Mwenda musumba. Ni mukyala ni mwami. Oli mwami. Nina kye mmanja. Gubanja omusaayi. Gibikule. Bayibuli eri mu ddiiro kanginone. Tonimba nkirengera gibikule. Eri mu ddiiro kanginone. Matayo yiiro. Fire. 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 Shamu. Shamu. Yes, sebo. Buli omu akwanira mu mulimu gwe. Yes, sebo. Ate asabira mu mulimu gwe. Aha. Kuba akafaanani. Yes, sebo. Tusooke twetonde. Bafana bali wano tusaaga. Byakusaaga. Kubanga faani ssaawa 9. Yesebo. Muzeeyi afuluma ekisenge kye mutawero. Ate bayawukana ni Kataha. Bafande tusaaga. Tumuleke. Museveni. Tumuleke. Niwe Museveni ninze Museveni. Basebo ni banyabo. Owaye totya ino. Tumwogereku. Tumwogereku. Security eriwo. Wangi? Ebyo mwenda eba bakobe nti mujje mwekebeze. Aye. Muyinza okulira. Mututemyaku nga drone eri kuoiroko omu. Kuba akafaanani. Yesebo. Waidi muzeeyi enumba ebagizimba bati. Kuno kisenge kye. Yesebo. Kuno kya mama Kataha. Wala eidiiro. Yesebo. Buli side eno mu lukuubo. Ye baata wano wakubira pressure apo 3 babala 30. Wano eno wano. Yesebo. Ninze muzeeyi niwe Kataha. Niwe muzeeyi sawa 9. Okay. Kataha. Wangi. Sembera. You know, nabadde mu kibuga eky'ejjinja waliwo akafo bakayita fantasy. Nkamanyi. Eriyo badijja bakabi. So bakyaziza muko DJ Wiki nakuba akayimba. Kayimba ki? Mu Runyankore we call it Njo Mukanja. Tusimbudde. Ladies and gentlemen. Basebo ni banyabo. Bano betuleeta. Yes sebo. Bakuba Busoga yaikiriza. Oh my goodness. N'abembi betulina bonke Busoga. Abakasinze kuba live music. Ate n'abatukiikirira ku luya wa Busoga. N'abembi bonka abaja kulayira okwa president we Kenya. Ate n'abembi bonka abemba oti bakisiraga oti kadongo kamu oti raga aye kabiringa n'abasinga kuboneka bulungi. Abembi betuli kuleeta basebo ne banyabo. Yes sebo. Twali mu nyegenyege n'Abannakenya bakoba ati oh! Bayikiriza. No time to waste. Introducing Abadongole. Muliro, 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 muliro. Nifa abalinawo waka. Abadongola ab'e Busoga. Tuli mu White House ey'abanene. Esaawa, mwami gundi esaawa. Tereza saawa yo. Esaawa yeetaba nfune ekulemesa mu by'okola. Wekulemye yo taabu yo. Esaawa, Tereza esaawa. Setinga saaga yo. Esaawa yeetaba nfune ekulemesa mu by'okola. Esaawa bwekuleka osemba. Buli kintu kikyankalana. Eyalina amaka amazito. Omuziki osula ku luguudo. Eyalinga talagira. N'omwana akutuma ekyeyo. Omukazi esaawa gwe yaleka. N'oyeeyepena mu bufumbo. Toyinza kusamba mupiira. Ku myaka 59. Muntu wa myaka 4. Oyagaana ali kwegagaali. Gundi chunga sawa. Tereza sawa. Otazanisa sawa. Omugaiga bwida na sawa. Otakwirwa life. Ng'okozesa fweke sawa. Emyaka dikugireku. Mbwokolera future. Olwedde oli mu future. Gundi tozanisa saaga. Esaawa, mwami gundi esaawa. Tereza saaga yo. Esaawa yeetaba nfune ekulemesa mu by'okola. Wekulemye yo taabu yo. Esaawa, wireke esaawa. Setinga saaga yo. Esaawa yeetaba nfune ekulemesa mu by'okola. Wekulemye yo taabu yo. Esaawa terinda. Eri oti basi oba anonye DJ Bulaaya bwekuleka obuuma. Esaawa teri oti mwenge nti kankule emali engunwe. Esaawa teri oti katunda mbuninde kalina gogemenkanwe. Esaawa erumiriza mutima. Era bw'oba tiwasoma. Thank you. Oyidukira mu bukulu. Oti esaawa yandeka. Guguno omwaka gugire. Ai kikiwe ky'olaga. Bw'oba olaga zero. Iwe esaawa yakuleka. Omukulembeze nga tiyakola. Esaawa eba yamuleka. Omukazi azira saawa. Kyayamwiwula misana. Omusaadha azira saawa. Aira saawa 9. Ate omwenzi azira saawa. Bamwagaana mu nnumba. Omukozi azira saawa. Ku mulima tuuka leeti nze ngugobeire. Esaawa ya mugasa iwe ogizanisa oidabula omulimu. Digida, digida, digida. Akakoma akatonotono we kaba kakona. Oyinza okukoba oti n'akasinga. Katera okufuka ng'erinde disirike. Aye nene bwoida katono bakweka. Buti engoma enene nife abatuuse. Obugoma obutontono obujiira emiyano. Twenda tubalage nti ebintu bikyuka. Ebitasoboka nga leero bisoboka. Kisoboka ho yini yaza okuba namba ndala. Tikisoboka. Kisoboka leka nakuwakana. Kyova obona abakazi bene bekwanira. Tikisoboka. Kisoboka. Muguno mulembe. Aha. Amasanalaze ogabona gava mu idinda. Gagaife obusoga aye batuseera. Eh, eh. Oba nga n'eisimu lyona likutabula. Tikisoboka. Bw'oba owakana buuza bafumbo. Aye. Mbu bw'oyenda obufuzi oteekwa kulimba. Tikisoboka. Kisoboka mu guno mulembe. Aha. Oba ng'enanda yona bagitunda. Otwalyanga empuuta tulya bumukene. Guno omulembe gwe tulimu gwa byewuunyo. Iwe ky'otaikiriza bale bakisemba. Enda y'okuginwa Nga bekweka. leero ni ku kiwulo basooka kunyoka. Ah, ah. Amateeka tugakola ate twaganooma. Eiteeka lya miniwa ye lyabulira. Muleke nga kayero kukeeta kamyufu. Kyova obona abagwa abaira beesimbawo. Ole bw'atunda omuntu bamweta muwuyi. Leero agantu gagumukene getunda. Gabeene mu butale aye mu bikubo. Kyendedya bawooza yona mujayo. Ah, ah. Kisoboka mu guno mulembe. Tikisoboka. Kisoboka ino leka nakuwakana. Aha. Kisoboka mu guno mulembe. Tikisoboka. Kisoboka ino Eh. leka nakuwakana. Aya. Halali. Records. Kisoboka. Hey. Kisoboka ino. Kisoboka sukali ogula akakaga. Tikisoboka. Kisoboka. Kisoboka. Omwana wo mwene kabiri okwita. Ekyo tikisoboka. Kisoboka. Eh? Kisoboka ino. Enguudo lye bakoze kabiri obomoka. Tikisoboka. Kisoboka. Kisoboka. Awali eirimba okutaawo kalina. Tikisoboka. Kisoboka. Kisoboka ino. Kisoboka namwandu olonda omusika. Tikisoboka. Kisoboka. Kisoboka. Engoye ed'abaana abakulu odambala. Tikisoboka. Kisoboka. Kisoboka ino. Enguli gy'oguze kabiri okwetira. Ekyo tikisoboka. Kisoboka. Kisoboka. Abakulembeze beene kabiri otwiba. Tikisoboka. Kisoboka. Kisoboka ino. Omukazi yali omwirugavu kabiri okumyuka. Tikisoboka. Kisoboka. Kisoboka. Omwana wa madamu kabiri okusemba. Hey! Sirimu okuluma takulanga mandazi. Akulanga ki? Akulanga midigido gye wadigidanga. Kisoboka omuwulu okukuba empiiye. Ekyo tikisoboka. Kisoboka muna bebuguya. Abawulu. Bw'atuuka mu senta yali akatongo. Apapa ali bagaida gona yabegeta. Okwoteeko bikado ni bumondi. Musigiri nifeneka yabigaita. Eh! Omukazi anaakufuga asooka kugonda. Meya akulenga mu ncupa we nawe akakasa. Bw'odema mu ntupa akuta mu ntugiro. Tikisoboka. Kisoboka mu guno mulembe. Ah, ah. Bona enguzi mu nsi efuuse kazaano. Oyo atalyanga kwaka ali kuzaalibwa. Olugambo n'enguzi byenda kufaanana. Wabula ekibyawula ekindi kisasulwa. Ababuulira engiri nga baleekaana. Anti bwe boogera empola timwenda kuwulira. Aha. Kanisa niirogi bali mu kuvugania. Obwire bwe buziba endiga badigabana. Omubuuza ovaawo Ati mwova naiti. kumba ali kulimba ali mu opposite. Kisona wiki. Hale! Buli atakabije wandikatuje. Koloni. Awo. Nimwe abasinga. Onalimisaza talya nzikiza. Niho y'omuzibu atalya misambwa. Kyoyeta ekibira ife tweteka. Ife twetwika Ife tobyetwika. Titwepima nibo ku minzaani ndala. Eh? Minzaani eyo yaife eno yatulera. Hey! Kyova obona titutya ife twamalayo. Iwe ataliisa singa okangani. Hey! Omwana wa Adamu olya neidodo. Ayi munaife sirika. Maze ndibonereka nga ye tonsusa. Ebyo tikabitya. Ndibosabira esala dindite. Ebyo tikabitya. Ndibokolima nga ye difwe. Ebyo tikabitya. Ndibolamba ebingi nibikola. Ebyo tikabitya. Emundu ogemanya akinga musiraisasi. Ebyo tikabitya. Isule busule danakuswaza. Ole bwakwana omusaadha mukoba oti ebyo tikabitya. Tikakaali mawulire okwenda mukamwino. Byafuuka byanakyo buti tetukabitya. Omukyala oyo yanobya oti ebyo tikabitya. Otatyanga bigambo okukwogerwaku. Ebigambo byogerwa ku mulamu atambula. Kale otabanga tosoma waderega alima. Abasomi kamaala abawuuta obwamalwa. Banoonya emirimu balegeyo embale. Nga buli watuuka kitu kidogo. Ebyo byeweraga ife twabyeraga. N'ebibiweyogeza ife twabibitamu. Nga ebiwepanka ife twabibonako otalaga. Kale kusirika. Nibonereka nga ye tonsuza. Nibosabira esala dindite. Nibokalima nga ye difwe. Nibolamba ebingi tibikola. Omuntu ogamba yakinga muzira isasi. Busule busule dda nakuswaza. Muliyo. Awo watyo. Ona nibo iliyazo tulina byamukonda ku ngoma kibasa amagi gaimembo undi nikondera irala alali yengoma wewe ebintu tulire twabirya ayo okubikowa kwalemye katulye analekaleke mega n'amasafulu n'agakolera ki gali oti bwanfuufu oyola bweirako Katonda eyatuwa tunamuwa kiye ayi musengo osaana kwebaza ku kino ekiriwo osaana obugalo nga tukonya ebintu mu North East twali ebintu mu South West tulire bingi aye apaana kwiguta kyova nimbuuza nti oba mulufu afaane miyokoba otya sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire bwefaanana basanze okoba ki sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire bwefaanana oyo okoba otya sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire bwefaanana yeganire biwulo sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire akasuwani akatono nkaliraku sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire kuba omunene gulu kubambwa sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire bwefaanana era akanyama sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire bwefaanana enkoko endo kyewoma sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire ayi kairi bwefaanana enfumbo wuta sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire gano bwefaanana amasavu ganaatuyita sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire kusaba ye kimegendo olwo tidida webaiwula ekimere tityamira inuma ate bwembandiire tidaza kusasula tifa ku byendiire oba biwoma bitya tikindobera kulya nkoko ate nindya mpuuta nze amaina gange tigeganya nyama kodindi gyanuma egumba menanda nakala basaade banange munandulira nze nkoyi mazima ezira byakwekweka nze nkoyi mazima ezira byakwekwekerera sooka kulya musente metwaire eka bwebayiwula ekimerero wafunta wawuuna walya n'amagulu oti wasuze endala ii mululu oba muluvu etematiire bwefaanana olulala afandemiya muleke mbawaireku ekiva eyo ku fulonti bw'ojja ng'ozira masasi bamba oba oli ku ziiro kobi oba oli ku loosi baino babanga ku tageti nga iwe omoga maiso aye nze byonna bimala niitageti nagisoma omuyekera nkuba mukube nibwoleeta mu merikati waire mu vietinamu nigaba mu vietkongo nze amasasi nkona ku mubiri nkona ku nyama nkobye ndikona ku muntu leero nkona ku nyali etematiire bwefaanana sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire bwefaanana sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu etematiire bwefaanana sitetegereze nakyendi muliro oba mulufu nze ndiire ebimego lwakuba okugenda kwalema nakyusa n'eriina era babitamu n'eryange najebuka oli n'amega naire ekaliro n'amega naje embalala n'amega naire ekamuli n'amega eyadamu zirodi gyobona okwesowaani daidula kuliku ni dining denenamu otyama nomega emmere nze lwakuba okugenda kwalema aye nga tulira ebintu mu duniya nyabula nze nesiri gyeidusa mwigombe ndijamutindi kamfati ate nimwidina tuwuta twaluma oba oli obusungu n'ebikokokoko nze munabayina ndidi nimusobya atera okumbona wali olunagemya empuuta kwirobo era nagibisaawo ku situdiyo meni endulu dafuga abantu bayogera nga nze tyogera aida katono kaira eidume aye akankalenzi kaida kweidusa kuti eyo empuuta kanalya nani owundi mbundese shaka aye era naguma nkobi era nagirya bwawuuna kunti oti ndi mulamu baja okunkubira kuti ndiwo ntemya mumba anaaba mu maiso awo neba yaiwula endagi era amairu ganuma nawuuta kutagiire mu kiyiko nze oba ndina mululu oba ndina muluvu nze ndibwenga emyamboge ngikonakona nalekawowe waleka sunsuuni nkamanamana naleka moya nibwaba dyadyadya Mukonakona nalega. Hey! Thank you. Oliyo! Oh, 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 mama nze guningire.